að komast í hann hér Pablo Pablo á fleygiferð gerir þetta frábærlega Pablo laumar honum hér inn á hægri Karl Friðlaugur Karl Friðlaugur að koma Víkingum í forystu hér eftir 15 mínútna leik eftir stórkostlegan innleik hjá Pablo Buniet El Salvadorinn frendi sig bara í gegnum vörn Malmö rendur honum á Karl Friðlaugur sem að hamra honum í netið Víkingur 1 Malmö botnum í netið 1-0 fyrir heimamenn allt eins og á að vera á heimavelli hamingjunnar fyrsta mark Karl Friðleifs á þessari leiktíð og það gæti ekki komið á betri degi Hér Tilín mættur aftur og kemur sendinguna Birmasevits komin í gegn Birmasevits segir að jafna hér fyrir Malmö liðið á 34. mínútu Malmö komið yfir samanlagt á nýjan leik frábærlega gert reyndar hjá Isak Telín ítti boltanum hálfpartinn hana hér inn fyrir sjáum hérna laumarunum á milli Ekroth Petr Ekroth og Halldór Smára og hlaupið kom frá Velko og Birmasevits sem að renda honum undir Ingvar Víkingur 1 Malmö 1 Hér kemur sendingin á bakvið, engin rámsta og hér Ingvar komin út um markinn og þeir að komast yfir hér Felix Beino að koma Malmö í forystu hér þegar mínúta, rétt rúm mínúta eftir að þessum fyrri áleik þessi 24 ára gamli strákur sem komin í liðið ég ekki frá þessi rámstaður samt það var mjög nálægt aðstofdómarum að það Ingvar náðu stöðvan í fyrstu allugu en þá fyrta bara sjálfur á eftir Víkingur 1, Malmö 2 staðan hér í Víkinni. Felix Bemo kemur í stöðuna, kemur honum fyrir, þriðja mark, Malmö kemur hér og það fyrirliðin Anders Kristiansen sem að gerir það en Felix Bemo bjóða til, fór hérna í langa þrýrningin, fekk sendingun á bakvið sett hann þvertir í marki og þar var Anders Kristiansen mættur sendingin kemur hann á milli Davís og Viktor Örleiks og Felix Bemo hraður eins og sjá má, tekur hlaupi á bakvið frábær sending frá Sergio Peña og Anders Kristiansen skilar þessi nettið Víkingur 1 Malmö 3 staðan hér í Víkinni. Davíð Örn síðan með fína sendingu hér og Nico Hansen tekur hann niður og Nico Hansen að skora hér fyrir Víkinga. Frábær sendingin og teginn Nico Hansen tekur hann á kassa á honan laumurum undir Jóhann Dalín og minkar munn í eitt mark hér þegar að 10,5 mínúta liðin af þessum síðari hálfleik. Davíð Örn Atlason með frábæra sendingu og Nico Hansen gerir þetta engar vel. Víkingur 2, Malmö 3. Það svo sannlega alls ekki öll nótt úti hér á heimavelli hamingjunar. Eins og stutt á Viktor Örli sem skilur honum aftur á Pablo. Pablo lyftir hún síðan hér á teginn. Já, hér kemur Jóhann á markið. Já, þetta til Karl Friðlaugur Gunnarsson að jafna hér fyrir Víkingana. Þegar 16 mínútur eftir Nico Hansen átti skalla. Karl Friðlaugur var á fjær og skilaði þessu netið. Staðan orðin 3-3 hér í Víkinni. Víkingar eins og sannlega ekki hættir. Þeir geta glitt í þessir sænskum. Sjáum við að Pablo fær hann aftur. Og lyftir hann og tegir Nico Hansen sterkastur. Og þeir eru eitthvað heimta rangstöðum á Karl Friðleif. Nei, segi ég.